Awe nos ta akinan pa e Ronde van Aruba, un acontecimento deportivo caminda tin mas di 700 persona ta participa. Cu ta cuminsando a cuminsa awe nochi 8 or, e caredanan of nan lo core rond di henter Aruba y pa mañana mainta nan lo ta yegando back. E ta un sentimento hopi particular ora bo ta akinan, ora bo sinti e vibracion tanto positivo cu nan tin. Y manera cu mi a bisa den mi discurso, nan ta un inspiracion pa nos tur. Nan a mustra di tin deseo pa deporte aki, di core, di cana. Nan tin dedicacion pa nan prepara nan mes, pa disciplina pa prepara nan mes y determinacion pa haci awe un anochi exitoso. E 4D cu mi colega Minister Endy Croes ta usa tur ora. Y mi ta desea nan hopi hopi exito y gradici nan. Gradici nan pa mustra con nos tambe, nos cada un por un ehempel y inspiracion den bida di otro. Mi gradici Marinierskazerne pa organisa esaki, tambe un biaha mas. Sponsor cu ta haci posibel. E un momento hopi especial pa mira y, claro, e dedicacion cu tin di algun di nan. Algun ta ekipo di cuater, otro ta un persona so. Bo ta weta cu berdad tin un interes hopi hopi grandi.